asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB, madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. She's crazy like a fool. What about Daddy Cool? She's crazy like a fool. Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya Gabos. I'm crazy like a fool. What about Daddy? Welcome sa programang 2D sa GB. Daddy Cool. Daddy Cool. Ngayon po ngaldaw na Sabado. Daddy Cool. Petsa 6 na po kan bulan na Agosto 2022. Sa ngaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda, kani kaduang distrito kan probinsya ni Albay. What about Daddy Cool? Sa ngaran ni Kuya Nem sa kontrol. I'm crazy like a fool. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. Daddy Cool. Katabang niya to sa programang ini ana sa tuya po pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Daddy Cool. Sa panginot po kan samuyang Chief Operations Officer Justin J. Bulaños. Yaon man dyan si Sir Mondaen Pading Tuts Disulo, Councilor Ian Buena kan Kamalig, Oh, she believes in him. former Councilor Dante Magallanes kan munisipyo kan Daraga. Of course, si Sir Willie Esplana and Jos Barcelon. With our muses, Ate Hazel and Ate Erika at the same time. Sinda po ang nasa admin. Kami kabos, nagpapaabot ni na pangungumusta. Siring man paglaom na kamo po nasa maray na kamugtakan sa mga oras na ini. Medyo dumugpuan sa tuyang palibot digdi sa syudad ni Legazpi. Padagos po ang pag uuran-uran. Medyo malipot ang palibot. Kaya masiramon mo yan maghigop ng mainit na tinutong. Diba? Yung tinutong, yan bagang rice coffee. Kan mga panahon, naramdaman ko yan na tinutong. Pinagpapainom sa nayan Kuya Nem sa may helang, no? So naghihelang. Ta may ano da yan may ano ngaran kay ni? May kakayahan da tabi yan na pakusugon ang sa tuya pong immune system. Kaya ngunyan baga minsan ano na yan nasa commercial production na baga yan ang rice coffee. Pero medyo mahal ang kantidad. Kung mabakal kita ng rice coffee na pinag-process na po.
Naramdaman ko ka ito, pinagsasanlag lang yan sa may tubong na kawali. At akang panahon baga Kuya Nims, an panggatong kahoy aday. Kung bako pala pa kanyog. Kaya ang kawali, ang kaldero, ang kasirula, abaan ng mga may tumun. Maski anong kuskus mo tabi, ha? Bataan pang kuskus ka ito, wala pa man kaining sunababakal dyan sa mga department stores, sa mga grocery items, iyan na, kung baga, ano na po ka yan, na pang kuskusun yan. Kan mga panahon, steel wool, saka bunot. Bunot, tapos ipinagdudut-dut duman sa argo. Ito bagang argo na sabon. Kawara pa man kayo ito ng mga dishwashing liquid. An iba nga ni kayan baga Kuya Nims? An pagkakao ni bibatikal sa bintana ang plato dahil napigurugasan. Bahala na ngayon si Bantay magdila dyan. Pag makaraon ngaya, sarabay. Pag mahuga, suruway. Kaya di ba kayo ito, ang kakaonan sa nabagul. Kung ba kung bagul, so dahon kanuyan na kuan, so pigpapatusan ba kang balaw. So alulukdo. Oy maray na pumpulan sa mga parantabay niya to, digdi po sa segundo distrito kang probinsya ni Albay, poon dyan sa munisipyo kan Rapu-Rapo. At dyan tabi sa sakuya namumuta na bandwaan kan manito. Siyudad ng Ligaspi, partikularmente dyan sa barangay San Francisco. Siyempre sa munisipyo kan Daraga, pati na po dyan sa Kamalig. Diyan man tabi sa First District, maray na hapon tabi dyan sa San Fernando, Santo Domingo, Albay. May na-discovery kita dyan, Kasubanggi. Puwerte pag turo tambayan dyan eh. Bako man garo tambay kundi mag-relax-relax. Puwerte itong lugar na itong na dumanan mi Kasubanggi. Thank you very much pala sa mga RHR. Tama ba ya? RHR kan maanito. And belated happy birthday duman sa nag-birthday ka hapon, Subanggi. Dahil ko na naramdaman sa pangaran. Puwerte yun sa papa. Pwera kan papa, igwapa kimamam. Diyan man po, Santa Misericordia, Santo Domingo, Albay. Good afternoon. Siyempre po, maray na hapon dyan kay Manay Salome Liagas. Parantabay niya to yan dyan sa Barangay Kabakungan, Manito, Albay. Maray na hapon man kay Barangay Secretary Lea Liagas. Pati na po sa bilog na konseyo kan Kabakungan sa panginot po ni Barangay Captain Tata Felix Arteta. Sirigman, maray na hapon kay Mr. Charlie Urinya. Maray na hapon tabi sa imo Mr. Charlie Urinya. Diyan tabi sa San Rafael, Ginubatan, Albay. Kumusta na tabi kamo dyan sa San Rafael? Uy, may informasyon baga tabi na dyan da sa Kamalig Bypass Road may nangyaring aksidente naman. Nailing ko ini. Nahulog itong sarong SUV duman sa gilid kan Tinampo sa Paruyan. And may na-aksidente, may na kasabay na biktima, so driver da ito kisarong motorsiklo. Buot sabiyon, ang imbelto sa aksidente, sarong motorsiklo, sarong SUV. Sabi, garo dahil nakasalbar so driver na senior citizen, driver kan motorsiklo. Dahil kung masabutan dyan sa Kamalig Bypass Road na yan na Kuya Names, may iwaso, nagbabaranggaan pa ang nagbabaranggaan pa ang mga bihikulo. Sa bagay dahil kang maggalas ka, yan may iwaso ng dagat, nagbabaranggaan ng barko. May iwaso ng kalangitan, nagbabanggaan mga eroplano. Iyan ang dahil niya to nasasabutan sa satuyang pagkabuhay sa ibabaw kang kinaaban. Sa bagay, ang kasilingan ay tapos ang tinidor nagtutuparan. Diyan man po sa Barangay Health Station and Barangay Hall kan Barangay Tuburan.
dyan sa Legazpi, Ligao City, maray na hapon tabi sa Indo dyan. Mga barangay health workers, pati man po dyan sa Paulug, Ligao City. Pasiring duman sa may parting Paulba, dyan po sa Piyuduran, lalong-lalong na dyan sa La Medalla and Baanawan, maray na hapon tabi sa Indo. Charot, maray na hapon tabi sa imo dyan sa Sipi, and also kay Manay Mili. Ano nga pag-uristorya niya tungon dyan na paghahapon? Nasiramon ko ta magligid-ligid pa dyan sa Katre. Nag-uuran-uran, malipot-lipot. Ano daw kung mag-music na sana kita? Mag-music na sana ngaya kita? Iyo man sana, gusto man sana magpara related kita. Nata daw yan, pag medyo mauran bagatabi, Kuya Nims. Pero, masiramon ang nanungaran kay ni? Masiramon ang pag-urigda. Don't you know I'm no good for you? I've learned to lose, you can't afford to. I tore my shirt to stop you bleeding, but nothing ever stops you leaving. Quiet when I'm coming home and I'm on my own. I could lie, say I like it like that, like it like that. I could lie, say I like it like that, like it like that. Don't you know too much already? Okay, kung na kita din 18 minutos, makalis na po ang alas 4. May nag-text kaya sa kuya, ngaya Councilor Nong, dahil ko ngayon na sundan so sa imong pinagtukar ka nakaaging Webes manungod sa tupad. Tupad na naman. Tupad, bako pong tupada. Ano nga yung tabi ang English sa tupada? Ano da tabi ang English sa tupada? Ani ba nagsisimbag niya? Illegal cockfighting. May nagtaon na po nin bagong definisyon sa English. O translation, bakong definition. Translation kan tupada sa English. Ang tataramon da o ang translation da kan tupada sa English, fun run. Both said our goodbyes. Let's just let. Nataman kaya tabi nga sir nung fun run. Di ba kayo tapag na may minaabot na pulis, paburukod baga na maugmahon. May nailingan na akong video. Pero pamilyar sa kuya sa lugata, manyog. May minabot na mga uniformadong pulis. Ito pala, may nainot na duman sa may tuklog mismo. May mga nakasibilyan pala na pulis. Pagkailing kan naka-uniforming pulis na nagrani, daralaganan baga pasiring duman sa manyog. Kaya ang English na tabi kang tupada, fun run. So pigsasabi po nindan pighapot manangod sa tupad. Hindi po concerned lang po ini di sa syudad ng Legazpi. Pigwalat ini sa kuyang informasyon na ini ni Sir Willie. Isplana bago sila nagpasiring duman sa Rapu-Rapu. Kan nakaaging Martes ganito o Miyerkules. Pinapaabot po ni Sir Willie kan opisina ni Kong Joey na mga barangay officials or punong barangay kan siyudad din Legazpi, pati po sa mga barangay secretary kung interesado da tabi na mag-participar di sa tupad kan opisina ni Kong Joey,
magpasiring lang po dyan sa opisina, Kantudi Congressional Office, dyan po sa may Ninong Hotel. Sa likod sa na ini kan ano ngaran kay ni? Kan Kapitolyo Provincial. Magpasiring po kamo dyan, hanapon po si Sir Willie. Sir Willie Isplana. Kung dahil dyan si Sir Willie, si Sir Tots, si Pading Tots Di Solo, tapos mag-uurulay po kamo kan detalye. Aram ko na, ano nga rin kayo ni? Aram na nindo mga detalyes kayo ni ano. Kaya magpasiri lang po kamo dyan, so kapitan or mag-iba man so barangay secretary, tangani po na pagiristoryanin do ini. So, digdi po ini sa mga barangays kan siyudad ni Legazpi, po dyan po sa may Buena Vista, dyan po sa Cagbacong, San Francisco, Humapon, Bangkiruhan, dyan po sa Taisan, Maslog, Bariis, Mariawa, etc. So pag interesado po, magpasirin dyan sa opisina ni Kong Joey, tangani po na maariglar kung pera po ang magiging slot kan sa indo pong beneficiaries para po digdi sa tupad Emergency Employment Project or Program. Programa po ini kan Department of Labor and Employment, alagad na nakapag-iskusar man po an sa tuya pong kongresista na makataonin pundo para dyan. When we remember Zion. Okay na po? Alright. When captivity required from us the song. Now how shall we sing the Lord's song? Gusto ko po kutang tukaron ini ang manungod po bagaduman sa nagbutwa na bareta, impwelto po ang Department of Education or DepEd, duman po sa mga paso, sumaluyang klaseng mga laptop, maluyang klase pero mahalon ang presyo. Mataod-taod po yan kung may panahon kita, ano. Gusto kong linawon na bako po ang DepEd ang nagbakal mismo. Bako man po sa DepEd ang direktamente na nagbakal, ang nagpaluwas ng sintabo. Mataod-taod po yan, aramunta kung gurano ang kantidad kan mga maluyang klaseng laptop na ibinariwas po sa mga maestras kang DepEd. Para mientras, maugma pong bareta para sa mga motorista. Ta sa masunod pong simana, probably August 9, Martes po yan, magkakaigwa naman po ni rollback sa presyo kan mga produktong petrolyo. Sigun po sa forecast, ang mga oil firms databi digdi sa satuya pong nasyon, matakras ni na presyo ni na petroleum products sa kantidad na 2 pesos hasta 2 pesos 20 centavos ang ibabawas tabi sa presyo kan kada litro kan gasolina. Ayun. So 2 pesos to 2 pesos 20 centavos ang hahalion o ibabawas sa presyo kan gasolina, mantang 1.90 hasta 2.10 kada litro kan crudo. Dahil man po pigsabi digdig kung ano ang rason. Dahil man po pigsabi kung ano ang rason nga ta matakras nin na presyo. Pero kan nakaaging simana, nagkaigwa po ni na pagbawas nin presyo sa diesel tapos sa kerosene sa kantidad na 75 centavos. Mantang ang
Mantang ang gasolina kan nakaaging simana naglangkaw man in 75. So dagdag bawas. Sabi ko nga ni kasubago dahil man pigmensionar kung ano ang rason ta mabawas na naman next week. Taan sa kuya pong impormasyon garo na sa $90 na sana ang kada barelis kan produktong petrolyo sa international market. Kung kukwentahon niya to so kabilugan na itinaas kan presyo kan na petroleum products poon pa ka nakaaging Enero, sagkod ngunyan pong Sabado, minaabot na tabi sa 19 pesos 65 sentimos ang itinaas kan gasolina. Ang diesel 32.35 32 pesos 35 sentimos. Asin ang kerosene 27 pesos 30 sentimos. So yun pa iniyang babawion ining mga kantidad na nabanggit ko tanganing makabalik kita duman sa taripa o presyo bago po bubinungkaras ang giyera duman sa Russia tapos sa Ukraine. Tayo baga po ini ang pinaka-rason ninda kay ito. Ini ang pinaka-rason ninda kay ito. Kung nga tatanag para alintuto pa'y taas o presyo kan gasolina, krudo asin kerosene na nagbusol man tabi nin halangkaw na inflasyon o paglangkaw nin barakalon kan mga pangunahing pangangaipon ng tao apuera kan petroleum products nakasabay po ang presyo kan pagkakan o mga produktong agrikultural sa suminikad pa itaas. Iyan bagatabi sa rason na pigtaw sa tuya ang gira duman sa Russia tapos sa Ukraine. Kan mga nakaaging aldaw dinagdagana naman so rason. Naglalangkaw naman naglangkaw sa presyo kan produktong petrolyo dahil po sa nagluya da atapi sa peso kontra sa dolyar. O ngunyan, ano po ang rason ta nagbaba o mababa sa masunod na simana? Dahil pa man tapos dahil pa man tapos o gira duman sa Russia tapos sa Ukraine. Dahil pa man nagbababa ang presyo kan dolyar kontra sa peso. O ano na pala ang rason? Pasalamat kita ta mababa ang presyo, ganda patawan man kita ni makakakumbinser sa tuya na rason. Magada minsan baga nga rasonan man kita kan mga otoridad natangit na para brown out digding sa coverage kang APEC. Paano nga tinugdunan ki bayong sulinya? Minsan pigrarapas dakan sa nga kang kahoy. O kaya mina trip up nga brown out. Apoy ra nga kaya ngayang naiputan ngayon natugdunan kan bayong. Minsan ngayon napuruputan nin hala sulinya kuryente. Nadangog ko yan na rason na yan. 27 anyos na nakagi. Iyo pagirara yan rason. Ay, Diyos mio, perdon. Pero maray na bareta ini na mababa ni halos dakula man na substantial amount man tabi ibababa ka na presyo ka na mga petroleum products halos piraman ini mga 2 pesos mong bagay niyo. Tama naman gadi niyo. Tanganing maka huruhingalo man kita sa pagpara isip-isip ka na presyo kang petrolyo. Mala nga ni so amigo kong doktor. Sabi sa kuya Nims Kasubanggi. Habang nagmamaneho daw siya, nag-ihibi nga yan, nagluluha nga ako. Nagka-restoryahan ba yan? Manangod so alangkawo na presyo ka na kan taripa kan kuryente, pati na sa mga petroleum products. Pag nagmamaneho daw siya, nagluluha nga ako. Tulong doktor sa kaistoryahan ko Kasubanggi, mangaral lang ka pati ang posisyon. Tubod-tubod nga kan gaot na yan, oning nga masira mo ninyo. Kuyo gunman, so doktor, piga papaibugan ako kanutong sa mga laman lubagang pinagchicharon.
Bueno, igwa na kita ni na 30 minutos. Makalis na po ang alas 4. Mapadagos kita pagkatapos lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Silka, bagong araw, bagong aura with Silka Papaya Lotion. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Magic Log, ang simpleng itlog, nagiging Magic Log. OMG, o Magic Gulay, all we need is magic. Nescafe Classic, sulit sa 3 pesos SRP. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol, Neozep Forte. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo an makikinabang permita. Wo garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Joey? Okay, balik na kita sa satuya pong programa, ikaduang 30 minutos, no? Ang 2D sa GB. Ano pa ngayang pag-uristoryahan niya to? Ang saro po naman na pinag-iristoryahan, bako lang sa digdi sa satuya pong rehiyon, kundi sa bilog na Pilipinas. Ini pong sarong proposal or proposed bill na pinag-file po ni Marinduque Congressman Lord Alan Velasco. So dati po ining Speaker of the House. So ini pong House Bill number 31, ini po ang simbag da atabi duman sa pag-resolver kan traffic duman po sa Metro Manila. Ang mayor na sustansya tabi ka nasambit ng prosupwestong bill, iyo po ang sadol pagsadol o mando sa siisay man na gustong magbakal ni na auto na magkaigwa da tabi ni na permanenteng garahe. Iyo gunman kuya names. Dahil ka makabakal ki auto, sirarom kang bill na ini o dahil marehistro ang auto mo, kung dahil kanin certification, hali sa barangay captains gayod o sa engineering office kan sa imong local government unit, certification na igwa kanin garahe, nasasarayan kan sa imong auto. Sa irarom kan bill na ini agadong daatabi kan Land Transportation Office ang sarong notaryadong apidabit naigwa kanin sa diring garahe kan sa imong auto bago ka makaparehistro kan sa imong sasakyan. So an LTO tabi pinagtatawan instruction sa irarom kan bill na ini prosupuesto pa man sa na ini proposed pa man sa na ini kaya day ka mo mahadit proposed pa man sa na ini So sa irarom po kan proposed House Bill number 31 pinagtawan po nin instruksyon ang Land Transportation Office na ibalidar da tabi ka ini
yung pinagsumiter na affidavit, notaryadong affidavit na kamo iguanin garahe. O araw kay ni kung maparehistro ka kan auto mo diyan sa sa LTO, dapat may daradara kang notaryadong affidavit Kuya Names na ikaigwa ka kisadiring garahe. Dahil mo pwede ituro sa sidewalk bilang garahe kan sa imong auto o motorsiklo. Saro ini sa mga laog o sustansya ka na sambit ng batas, proposed bill. Ang saro pa dyan, itong kung mabakal kanin auto, bago, aputon ka kan dealer, may garay katabi. O, di siyempre sabi ka nga igwa, hay niyang katibayan doon na may garay ka. O, yan. So, ini ang pinag-uurulayan ngunyan duman sa mga barberia sa Metro Manila. Dahil nga ni masyado na databi na congested ang tinampo duman sa Metro Manila, pinagkakaagampanin na nin mga auto sa mga lugar na pinag-aaragian kan tao. Asin man kan mga behikulos, duman nagpaparada. So, serarom ka na proposal databi na iniho, ini so pinalidad. Na pag nadakop ka databi na igwa kanin peke na motor vehicle registration, dahil duman sa piniki mo, dahil kang garahe, sususpindi ron databi sa imong registration nin tulong taon, asin papabayadon ka nin 50,000 na penalidad. 50,000 di pesos na penalidad. Mga personay man databi kang LTO will also be held liable under this proposed bill. Nataman nga liable. Kung ang sarong personay databi kang LTO nag-issue nin certification o registration digdio po sa applicant na day po nakasunod o day nakasubmit kan requirements, masususpender man databi nin tulong bulan na day nin bayad o day nin sweldo. Matindi ano? So ano po ang implikasyon kay niyo sa industriya kan auto? Siyempre mababawasan ang anong aran kay ni ang benta. Di ba? Mababawasan po ang sales kan mga manufacturer, producer, kumpanya nin auto. Kasi maski anong sabihin niya to Kuya Names, dakulunon an may kakayahan na magbakal nin auto, alagad dahil naki matutugdo ka nin garahe. Takunan sa inda pong harong na konsigir ninda yan dahil pasindang auto pig-maximize na ninda sa space kaya dahil ninda nakaaganin provision para sa auto tabako man ninda priority kay ito kan nagkapatugdok sinda ni narong na magkaigwanin auto, di ba? Kaya kan nagkaigwa na sinda nin capacity to buy a vehicle, ayon wala na sindang mabugtakan. So iba nga ni naging mga mapanlikha naman baga bako. So pinakasadit na espasyo ninda, dumana sa naninda pinag-susukso sa auto. Gigaba so kudal, tapos pinagsususo duman sa auto. Kung bako maminabakal sinda, so saradit sa ng auto. So ano masabi mo kay niyo? Masabi nindo kay niyo? Ngunyan bagatabi, nasa period kita kan economic recovery and saro sa mga dakula po na kumpanya o dakula po na nag-absorb ni mga trabahador ini pong industriya kan bihikulo. Diba? Kung magluya po ang bintakayan dahil po sa pagbabawalan na po na magpabakal duman sa mga individual na dahil po nin garahe, so maapektaran man po ang income kan nasambit ng mga kumpanya nin auto. Pag nagbawas po ang sa indang income, an inot bagatabing titamaan kayan sa mga trabador. Bawas trabador man. O ano nga yan maray nagibuon lugod dyan? Arog kay niyo. Arog kay niyo.
ano daw tabi kung ang mga local government units maghanap dyan in lugar sa saindong mga nasasakupan na teritoryo, Kuya Nems. Magpatugdok sinda ng pirang iskalon na parking area, di ba? Tapos pagparkilanin da. O kung ba ko umaan sa pigaapod na public-private partnership, ikaagsan na kan mga LGU na mga urbanized na, highly urbanized LGUs, ikaagsa sa indang mga development plans in partnership with the private sector, ang pagtugdok nin parking space, multi-level parking space, di ba? Mga apat na iskalon kayan dyan sa barangay na yan na natutugdukan kayan, dakulan ma-arkila dyan ki space, di ba? O yan na nga pirayan ako ang mga 2x4 na espasyo. Pagparkila mo nga yan 5,000 naman, di ba? Di may income ka mo dyan, yung man sa nasiguroan na maging solusyon kan. Kung pagparasaan niya to ang local government units na nga mag-provide key space, garo mapagalon. Digdingani po sa syudad din Legazpi, nabasyado pa man nga ni ba kung problemado kita sa traffic, sige nang pasuruway ka na paradahan, dahil mambaga pong naitataw ang syudad din Legazpi na talagang anungaran kay niyo, yung defined na parking area. Solamente ang naaraman ko tabi, yan mga gilid kan tinampo, kikagang kikurit-kurit, didesignar na by ordinance, na pwedeng paradahan niya nin anungaran kay nin mga bihikulos. Pero di iton ng arugan digdiong lugar. Pero kung limbawa baga dyan kan sa may baga dyan sa may subakanting lote dyan sa may Hepa Lane, garo sa diri ang kipribadong tao, gibuan mo andyan kilimang iskalon na parking area, nga may sadiring auto ngayon na taga dyan sa taga-digdi sa may DCGB na daiki paradahan. Pwede ba ka magparada dyan? Diba? So taga dyan sa may Lapu-Lapu, may mga kutsi kaya dyan na dahing paradahan. O mag-arkila dyan sa lugar na yan. Diba? Maski magbagyo, sigurado sa sasakyan dyan dahil malulubog sa baha kung elevated ang parking area. Iyo tabi? O sige, ika nga yan, mayamano naman yan utak mo. Very fertile nga yan utak mo. Ano daw nga kung ikanasan na magtugdok dyan? Kung may kwarta na ako, Kuya Names, may sadiri akong luti digdi sa Legazpi. Pero uni nga ni baga digdi sa may, uyan baga dyan, sa may kanto, nailin ko may mga auto nagralaog na baga dyan na yan nagkaparada, may kaung-kaunan nga ni. Garo dyan kahit piga offer garo ninda yan, kung medyo naglalangkaw ang tubig digdi sa may lugar na ini, baad piga offer ninda dyan ang paradahan na yan. Mga araw ka na style, araw naman sa muya sa Amerika, kuan baga, automatic na pati, ilaog mo sa auto mo si ring kayan dyan, tapos babato nun pa'y taas. Pwede man kung nangyari nga ni sa Amerika, pwede man sa Pilipinas. Okay na? Sige. So yan po ang bareta na proponer ni Congressman Lord Alan Velasco yung sistema na sumanga mga barakal databi nin bagong sasakyan dapat may pahiling na ebidensya na igwasinda nin garahe. Siring man, laog man kang batas na ito na kung maparistro ka kan sa imong bihikulo, dapat may notarized affidavit ka na nagsasabi na igwa kang garahe. Kung day mariregistroan sa imong sasakyan. Kung pikion mo man sa registro, masususpendin tulong taonan sa imong registrasyon, asin mamulta ka pa nin 50,000 pesos. Yung empleyado ka na LTO na mag-pasilitar para magkaigwa ka nin fake in registration, masususpender man sa iraram kan batas na iniyo, nin tulong bulan na dainin sweldo. 45 minutos makalis na po ang alas 5 nin pagkahapon.
Okay, so digdi kita sa iba pang iristoryahan niya to, istorya. Ini po si Senador Rafi Tulfo. Patulfo kung niya ka mo. Pag dahil ka ba nagpurunday, ipatulfo ko ka mo. Ini po si Senador Rafi Tulfo, kanakaagi pong Miyerkules, na ipaprioritize niya daatabi sa iya pong mga lakdang ang mga energy-related measures na may katuyuhan na mabawasan ang dagdag daatabing pasakit sa mga konsumidor nin kuryente, asin rotational blackout sa mga probinsya. Huyugon mo an. Kaso bago man agad may naagyan ako sa YouTube na may pigdadagitan ini si Senador Rafi Tulfo. Ang pigdadagitan kay niyo, Kuya Names, so manager kan electric cooperative sa Mindoro dito, natugang kang gobernador. Taan na problema duman sa Mindoro, parehas man kan sa Albay. Puro palsok na supply nin kuryente. Ano pa? Rotational brownout. So puro palsok, so garubaga Christmas lights. So rotational brownouts naka-schedule man nga brownout nga nadigdiyo sa area A ngunyan maghapon alas 8 sagud alas 5, sa aga naman nga area B alas 8 sagud alas 5. Rason nga tabi mapalit kan lapa na ano ngaran ka ini na poste. So sinabing mga dahilan kung nga ta nagpapara puro palsok, dahil man pigtatrabaho, dahil man pigsasabi duman sa rason kung nga ta ma-brown out, dahil man kirason na kinagna kukuskuson nga ya o yan ngayang mga linya kang kuryente tagulpi ng ipot nin palago. Ay man baga pigsasabi, pero pigsasabi clearing kan mga vegetation, tapos masalida da kan mga ralapa na poste. Pero sabi man ka nagmamasid, wala man niya kaming nahihiling na nagtrabaho. So, pig para lamuda ka ini ni Senador Tulfo, itong tugang kang gobernador dyan sa Oriental Mindoro ka dito. Inapot, ano nga yaan pigibo nindo na solusyon di sa problema kan mga taga dyan sa Indo manungod sa alangkaw na presyo kan kuryente, sa atubangan nga kang puro palsok na serbisyo. Nagsurat na nga ako ngayon sa gobernador, dahil mo nga ako paglukuhon, tugan mo ang gobernador, masurat ka. Para nga kauron mo, tol, tulungan mo na kami rito, hindi na namin to kaya. Masurat ka pa nga, ba kung yan rason? Si paon ta ka nga. Palawa nga, gigisaon ta ka nga digdi sa Senado. So, iyo po pala niyan ang talagang gigibuhon ka ini ni Senador Rafi Tulfo. Siya pala ang pamayukan Committee on Energy, na nangako tabi na gigibuhon niya databing accountable ang mga public officials asin man mga private personalities na imbulto daatabi sa mga anomalya sa generation, transmission, and distributions of energy. Huyugon mo an. Kaya siguro sa maabot na aldaw, bantayan tayo niyo. Bantayan tayo niyo. Tatibaad ba ko man sa nasuso dyan sa Mindoro, Oriental Mindoro, ang tututukan kayo niyo ni Senador Tulfo, baad pati sa iba pang probinsya. Tanabanggit niya digdio so Palawan, Bataan, Davao, etc. etc. Baad yun na lamang inyan maging graph booster or buster. Dyan tabi sa Senado. Ini si Senador Rafi Tulfo. Wala niya akong sasantuhin.
Sabi sinabihan nga nitong manager duman na tugang kan gobernador. Ha? Kung ano yung kasanang niya didingay niya, speak samurai ko yung pandok mo nga. Oh, baka palo na yung pandok mo. Kung aradi kasanang niya disako, sinamuray ta ka na nga. I'm afraid of no ghosts. O digdi tabi kita sa report po tabi ikan Commission on Audit, ha? Kan nakaaging petsa 3 kan Agosto, nagluwas po ang bareta na ngaya ang Department of Education da tabi mga tugang, Department Ed, DepEd, nagbakal ni na maabot sa kantidad na 2.4 bilyones de pesos na outdated. Pag sinabi mong outdated, kuan na yan, so ang modelo niya, panahon pa ni kupong-kupong. Aram niya to na ang teknolohiya ngunyan baga kuya nim, salos ural daw nagbabago. So mga laptop na binakal ka na DepEd, mga outdated na databi, pero halang kaabon pa man giraray su presyo. I'm afraid of no ghosts. Kaya nagkaigwa po ni na restante na 28,000 na mga teachers anday po na abutan kay ni outdated na ining mga laptops. Kini po kan taon 2021. But sabiyon, panahon ito kang pananalasa kan pandemya. Uyugon mo yan. So ibang mga kapwa niya to Pilipino, biyong nagkukurikot, biyong nagkakaturiti sa isip dahil po sa epekto kang pandemya, may mga tao man na arog kay niyo nagsamantala man, di ba? Buminakal nin mga substandard na laptop sa kantidad dahalang kawon, siyempre igwa dyan kidilin siya, may idilin siya. I'm afraid of no ghosts. Na dapat palagtabi na bakalon kan DepEd, iyo po ang maabot sa 68,500 units Unless you just want some nin ano nga rin kayo nin laptop, alagad 39,583 units na ang nabakal dahil ta so presyong 35,046 pesos pig increase nin minaabot sa 58,300 pesos kada unit. who you gonna call? Kulang-kulang 20,000 ang dilin sa kada unit. Matindi. Who you gonna call? Ngunya, nagpaluwas po nin informasyon ang DepEd. Tawan niya to nin balansyadong presentasyon ini pong bareta na ini. Kan mga nakaaging aldaw, garo ba kami na lataw tabi mga katudi na so DepEd ang nagbakal mismo. Pero sigon po sa informasyon o statement na pinaluwas ka na DepEd, ang nagbakal palan yung PS, DBM, yung Procurement Service, Department of Budget and Management. Siguro may tuminanog na kurukong panilya sa sendong talinga. Kanabanggit niya to ining PS-DBM. Tama po kamo. Tama po kamo na ining PS-DBM, iyo man po ini so naging imbuelto. Duman po sa maanumalyang pagbakal ni na kagamitan kan DOH na bistado na tabi ngunyan sa pigaapod na Farmally Iskandal. O yun. Sabi po sa bareta, the Department of Education on Friday kasudma pigturo ang Procurement Service kan Department of Budget and Management na iyo da atabi ang responsable
sa pagbakal kan mga outdated as in mahalon na mga laptops para sa mga maestra sa publikong eskwelahan. Que me toque ahí hasta que me encuentres, pero ahí en el punto E. So ini pong pagbakal databi kan mga marahalo na laptop nagresulta ini sa siyempre pag sinabi mong overprice mababawasan sa bilang or unit kan intended na babakalon na mga laptops. Sabi po kan Department of Education, to be fair, didi po sa DepEd, Que curito lo pre. the price of the laptops can be best answered by PS-DBM Pero since the latter was the one that procured the laptops. anda buscando O kung ipinasa muna digdio sa procurement service DBM, tapos na unboxing. que me encontré Di ba? una que es Because during the time, tu favorito. iyo man iyan tabi sa panahon na nagparabakal man ini ang PS-DBM, ninhar lang kawo na kantidad nin mga PPS. Ahí hasta Yung mga pigaramit baga Kuya Names duman sa kan mga anong ngaran kayo ni mga health workers niya to, yung mga personal protective equipment. Naroon duman hindi ito so formally panahon man ini kan formally. The department only received the laptops from PS-DBM. Para rinisibi naman sa dahil naman aram kung gura ano sa kantidad. Dahil naman aram, bataan mga specifications kaya. Kung minsan, ang nagre-receive, bako man well-oriented kan mga specifications, kan mga arog kan ng mga ekipahe. Halimbawa, pirangayaan na kaskas ka yan, yung memory capacity. decimos casi todo. Dahil naman ang aram, pero kami ka nagbarakal kami kan kaito. Pinabuksan miso garo limang gaya dito. Tanganing randomly, maaraman mo na tama sa specifications. Tambig babayadan tabaga dyan tabi ko yan, Ems. Ikabaga, technician ka. Ang bigbabayadan mo dyan, so capacity kan, ikipahe bako. Y somos más enemigos que amigos. Malayan bagang mga laptops dang yan, sabi kan sa kong amigong taga-media, na iling niya da yan, pag pigdudot-dot na dasuki, halo yung mag-react. Que no sea romántica. Halo yung da mag-react. Buot sabi yun, maluyaonan sa iyang ang dos. Todo hay paciencia. Bako ito dos, uno ito uno. Esperaron Yung desk operating system, me gusta kung maluyaon iyan na dos na yan, bako yan dos, kundi uno. cuando te lo hago y lo hacemos a mi modo. Al final So yan po ang istorya kayan, kaya po dahil tamang pagbasulon ang DBM, y a mí me gusta hoy. taminaluwas palandig di sa indang statement na sinda nagreceive naman sa nakan anong ngaran kayo ni kan mga ekipahing yan. Dahil man sinabi sa statement kang DBM na may nagreceive man case OP na taga dyan sa ahinsiyang yan. Pinasabitan mo pa ngaya. Realidad baga tabi yan, Kuya Names bako. It takes two to tango. Quieres y me dejas, siempre hay un problema, una queja. Yan ang dapat imbestigaran siguro tabi dyan sa anong ngaran kayo ni sa DepEd. Bako digdi po sa regional office taram ko na nag-receive naman sa nagaro ka mo dyan Yo siempre kan na ikipahe taso transaction kan duman sa national office, di ba? sin ti no Tiba duman sa national office duman po so re-recibihan es difícil decidir. kan dos Sin discutir, contradecimos tababaon man nga kung dos na. amor. Que le gusta arriba y a mí me gusta. Hoy marinapon sa diwat kan sa satuya pong mga parantabay kay Manay Salomilyagas dyan sa Kabakungan. Porque Tapos kay Sir Charlie Oriña dyan sa San Rafael, Ginubatan, Albay. enemigos que amigos. Pero en la Beno, inabot na kita kan sa tuya pong paramientras na pamamaaram digdi sa programang Tudi sa GB. Nangaran sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda kan 2nd District of Albay. Siring man sa ngaran ni Kuya Nem sa control. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. Nagsasabing mapasatuya ang bendisyon kan mahal na Diyos. Param, bye-bye. I love you so much. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.